Helo, a croeso i'r rhagrecordiad o'r sesiwn frifio ymgeiswyr ac asiantau. Mae hwn wedi dylwro ar gyfer yr etholiadau llywodraeth leol a drefnwyd ar gyfer dydd Iau y 5 o Fai 2022. Diben y sesiwn brifio ymgeiswyr ac asiantau yw trafod pwy yw pwy o ran yr etholiad yng Nghyngor Caerdydd. Rhai dyddiadau allweddol ac, os ydych yn sefyll yn yr etholiad, cymhwyster ac anghymhwyster. Geir trysolwg byr o'r papurau yn webu, bydd yn trafod y gwahanol asiantau gallwch chi pennogi eich cefnogi yn eich ymgyrch, bleidleisio trwy'r post, diwrnod y bleidlais, dilysu cyfrif a bydd sesiwn ar wahân wedyn o ran gwariant ymgeiswyr. Mae'r cyflwyno hwn yn un o 3 cyflwyniad yr yn recordio ymlaen llaw i gyfnogi ymgeiswyr ac asiantau. Bydd yr ail gyflwyniad ar enwebiadau yn unig a bydd yn sesiwn fwy addysgiadol ar sut i gwblhau papur enwebu sirol. Caiff y trydydd sesiwn i rhannu ar gyfer y dilysu a'r cyfrif gan drafod yr hyn i'w ddisgwyl ar ddydd Gwener y 6 o Fai. Felly pwy yw pwy o ran Cyngor Caerdydd a rheoli'r etholiad? Y swyddog canlyniadau a'r swyddog cyfrestru etholiadol yw Paul Orders. Y dirprwy swyddog canlyniadau yw Davina Fiore a rheolwr y gwasanaethau etholiadol yw Rebecca Light. Byddwch yn sylwi bod y cyfrif a'r bleidlais wedi rhannu'n 4 etholaeth yng Nghaerdydd a bydd y rhain yn cael eu cefnogi gan reolwyr y cyfrif. Y cyntaf yw Donna Jones a fydd yn goruchwylio cyfrif ar gyfer canol Caerdydd. Ian Olwood fydd yn rheoli Gogledd Caerdydd, Gary Jones fydd yn rheoli De Caerdydd a Davina Fiore fydd yn rheoli Gorllewin Caerdydd. Amcanion allweddol y cyflwyniad heddiw a'r briff i ymgeiswyr ac asiantau yw codi ymwybyddiaeth o'r bleidlais a'r dulliau pleidleisio. Mae eich cyfnogi fel ymgeiswyr ac asiantau ac mae angen i ni hefyd sicrhau fod yn brofiad pleidleisio effeithiol i'n etholwyr. Byddwn yn parhau'n dryloyw ac yn sicrhau bod dilysu a chyfrif cywir fel bod gennych ffydd yn y broses. Felly'n gyntaf ôl, rwy'n mynd i drafod rhai dyddiadau allweddol i chi, fel bod gennych nodyn o'r rhain. Byddwn yn cyhoeddi'r hysbysiad etholiad dydd Gwener y 19 o Fawrth. Mae hyn yn golygu y bydd y cyfnod yr etholiad yn dechrau ac y byddwn yn gallu derbyn papurau enwebu o ddydd Llun yr 20 o Fawrth hyd at 4 y gloch y prynawn ar ddydd Mawrth y 5 o Ebrill. Os byddwch yn cyflwyno eich papurau enwebu at llaw, byddwn yn derbyn y rheini yn neuadd y sir yn ystod yr wythnos rhwng 9 y bore a 4 y prynawn. Fel arall, rydym yn derbyn papurau enwebu eleni yn electronig a gellir eu cyflwyno ar unrhyw adeg. Fodd bynnag, rwyf wedi tynnu sylw yma mewn coch at ddyddiad cau'r cyfnod enwebu sef 4 y gloch prynawn ar ddydd Mawrth y 5 o Ebrill 2022. Mae'n bwysig bod gennych nodyn o 4 y gloch prynawn ar y dyddiad cau, gan bydd unrhyw enwebiadau a dderbyned ar ôl y dyddiad hwn yn anilus a ni fyddant yn cael eu cynnwys o ran sefyll yn yr etholiadau llywodraeth leol. Ar y 5 o Ebrill, os oes unrhyw un yn dymuno tynnu papurau enwebu yn ôl, mae angen iddynt hefyd sicrhau bod hyn yn cael ei wneud erbyn 4 y gloch y prynawn. Dyma'r un dyddiad a dyddiad cau os ydych yn benodi asiant etholiadol. Os na fyddwn yn derbyn ffurflen benodi asiant etholiadol, bydd yr ymgeisydd yn dod yn asiant etholiadol iddi ei hun yn awtomatig. Ar ôl i'r cyfnod enwebu ddod i ben, ar y diwrnod canlynol, sef dydd Merched y 6 o Ebrill, byddwn yn cyhoeddi'r datganiad am y sawl a enwebwyd, a fydd yn rhoi gwybodaeth am ei statws ym mhob ward yng Nghyngor Caerdydd. Bydd y datganiadau hyn ar gael ar ein gwefan. Yna, ychydig yn ddiweddarach yn y mis, byddwn yn cyhoeddi'r hysbysiad pleidleisio a lleoliadau'r gorsafoedd pleidleisio. Rhai dyddiadau mwy llweddol yma, ac mae rhain yn fwy o ran cyfrestru. Mae angen i unrhyw drigolyn sy'n gymwys i pleidleisio gyfrestru erbyn hanner nos ar y 10 o Ebrill 2022, mwyn pleidleisio ar y 5 o Fai. Unwaith eto, ni fydd unrhyw geisiadau hwyr yn cael eu prosesu. Felly unrhyw beth a dderbynir ar ôl y 10 o Ebrill, os nad ydynt yn etholwr cyfrestredig, ni fyddant yn gallu pleidleisio yn yr etholiadau llywodraeth leol. Mae'r ail ddyddiad yn ymwneud ag unrhyw un sy'n dymuno gwneud cais newydd am bleidlais bost, neu newid cais presennol am bleidlais bost, ac yn rhaid iddyn nhw wneud hynny erbyn 5 o gloch y prynawn ar y 15 o Ebrill. Yn dilyn hyn, mae gennym ddyddiau cau hefyd ar gyfer rhywun sy'n dymuno penodi person i bleidleisio ar ei rhan, sef pleidlais trwy ddirprwy,
a'r 6 ar 20 o Ebrill am 5 o'r gloch prynawn yw'r dyddiad cau hwnnw. Ar gyfer unrhyw un sydd â pleidlais bost wedi cholli neu ddwyn, ni allwn gynnig un newydd tan yr 8 ar 20 o Ebrill. Felly, os byddai unrhyw un yn rhoi gwybod bod ei pecyn post ar goll, ni allwn gynnig un newydd nes yr 8 ar 20 o Ebrill. Bydd diwrnod bleidlais ar y 5 o Fai, a bydd y bleidlais yn rhedeg rhwng 7 o gloch y bore a 10 o gloch y nos fel arfer. Ar ddiwrnod y bleidlais mae gen ychydig o amseroedd cau allweddol, felly mae angen i unrhyw un sy'n dymuno gwneud cais bris i bleidleisio trwy ddirprwy wneud hynny erbyn 5 o gloch y prynawn. Mae angen i unrhyw un sy'n dymuno cael pleidlais bost newydd wneud hynny hefyd erbyn 5 o gloch y prynawn a rhaid i gasglu o neuadd y sir. Os oes unrhyw wallau clercaidd ar y system, gallen gwiro rheini unrhyw bryd hyd at 9 o gloch y nos ar ddiwrnod y bleidlais. O ran eich cymwyster i sefyll fel ymgeisydd yn yr etholiadau llywodraeth leol, mae'n bwysig eich bod yn beidloni'r meini prawf, a hynny ar y diwrnod cewch chi eich enwebu ac ar ddiwrnod y bleidlais. Felly mae 3 maen prawf allweddol, o ran oedran, cenedligrwydd ac un o'r 4 maen prawf allweddol o ran ble rydych yn byw neu eich prif le gwaith. Cynhyrch sesiwn wahân ar enwebiadau yn unig, felly byddem yn argymell eich bod mynychu o sesiynau briffio ymgeiswyr ac asiantau, neu'n dilyn y cyflwyniad enwebiadau yn unig i gael canllaw cam wrth gam. Gall anghwyster fod yn eitha cymhleth, ac y cyfrifoldeb yr ymgeisydd yw sicrhau i fod yn gymwys, a gwirio nad oes unrhyw anghwysterau ar ei rhan. Mae canllawiau ar gael gan y Comisiwn Etholiadol, ac mae rhoi cyngor ar hyn tu allan i gylch gwaith y swyddog canlyniadau a'r staff yn y gwasanaethau etholiadol. Os nad ych yn siŵr os ydych wedi'ch anghwyso i sefyll, gnewch yn siŵr eich bod yn derbyn cyngor cyfreithiol ar hyn. Cyflwyno eich papurau enwebu. Y dyddiad cau yw dydd Mawrth y 5 o Ebrill am 4 gloch prynhawn. Rhaid i bob ymgeisydd gyflwyno'r ffurflen enwebu a'r ffurflen cyfeiriad cartref. Os ydych yn sefyll dros blaid wleidyddol, bydd angen i chi hefyd gyflwyno'r tystysgrif awdurdodi a'r ffurflen gais a'r wyddluniau pleidiau. Ychydig o awgrymiadau o ran cyflwyno'ch papurau enwebu. Byddwch yn ofalus wrth gyflwyno'r rhain, gan y gall camgymeriadau anylysu eich enwebiad. Ysgrifennwch yn glir ar eich gwaith papur a gwnewch yn siŵr ein bod yn gallu darllen y manylion llawn. Rydym yn croesawu unrhyw wiriadau anffurfiol o'ch papurau enwebu, a gallwn wneud hynny'n electronig os ydych yn ei hanfon dros e-bost atom. Cofiwch y gellir cyflwyno ffurflenni enwebu a gwaith papur ychwanegol a llaw neu'n electronig dros e-bost, ond ni ellir eu cyflwyno trwy'r post. Os ydych yn dymuno cyflwyno'ch papur enwebu yn electronig, sy'n newydd ar gyfer eleni, mae'n bwysig eich bod yn defnyddio'r cyfeiriad e-bost etholiadau@caerdydd.gov.uk. Gellir defnyddio'r cyfeiriad e-bost hwn hefyd ar gyfer ymholiadau a gwiriadau anffurfiol, ond, os byddwch yn cyflwyno'ch papur enwebu unrhyw gyfeiriad e-bost arall, efallai byddant yn anilus, ac efallai ni achant i cyfri tuag at sefyll yn yr etholiad hwn. Os ydych yn cyflwyno'ch ffurflen enwebu yn electronig i gael gwiriad anffurfiol, yn y pennawd pwnc, teipiwch gwiriad anffurfiol LGE22. Os ydych yn cyflwyno papur enwebu yn ffurfiol, nodwch yn y pennawd pwnc cyflwyniad enwebu ffurfiol LGE22. I'n helpu yn y swyddfa i sicrhau gellir teilwra unrhyw negeseuon e-bost sy'n dod trwyddo i'r person cywir i'w prosesu ar eich rhan. Ac, unwaith eto, gnewch yn siŵr bod gennych nodyn o'r cyfeiriad e-bost cywir wrth gyflwyno'r rhain. Bydd y papur enwebu yn cynnwys manylion eich enw llawn, eich cyfeiriad, ac mae'n bwysig bod pob ymgeisydd yn cwblhau'r datganiad newydd o aelodaeth plaid. Cwblhewch a llofnodwch eich datganiadau gan bod y rhain yn cadarnhau eich bod yn gymwys i sefyll yn yr etholiadau lleol. Bydd hefyd angen eich gwaith papur gael ei dystio. Sicrhewch bod hyn yn cael ei gwblhau a'i lofnodi gan y tyst. Y rhan ddewisol o'r papurau enwebu yw'r enw a ddefnyddir yn gyffredin. Dyma unrhyw enw sydd gennych sy'n wahanol i'ch enw gwirioneddol.
Y disgrifiad sy'n bwysig gan mae'r hyn sydd yn cael ei deipio yn y disgrifiad neu ysgrifennu yn y disgrifiad yw'r hyn a gaiff ei argraffu ar y papur pleidleisio. Ar gyfer yr etholiad hwn ceir ffurflen cyfeiriad cartre. Mae angen i bob ymgeisydd gwblhau'r ffurflen erbyn yr un dyddiad cau yn union, sef 4:00 ar y 5 o Ebrill. Mae rhan 1 y ffurflen cyfeiriad cartref yn cynnig melynion eich cyfeiriad cartre ac eich cyfeiriad neu gyfeiriadau cymwys. Mae rhan 2 ar gyfer unrhyw nad yw'n dymuno i'w gyfeiriad cartref gael ei gyhoeddi. Mae hyn yn golygu na fyddwn yn argraffu eich cyfeiriad cartre ar y papurau pleidleisio na'r datganiad am y sawl a enwebwyd, os mae rhan 2 wedi cael ei gwblhau. Os ydych yn sefyll dros blaid wleidyddol, rhaid derbyn caniatâd ysgrifenedig i ddefnyddio enw neu ddisgrifiad y blaid. Daw hyn gan y swyddog enwebu. Rydyn hefyd yn derbyn y ffurflenni hyn os ydyn wedi llofnodi gan rhywun arall cyn belled a bod gwaith papur ychwanegol i garnhau bod y person hwnnw wedi awdurdodi i weithredu ar ran y swyddog enwebu. Gwnewch yn siŵr bod hyn wedi'n cael ei gyflwyno os nad y swyddog enwebu yw'r un sy'n llofnodi'r gwaith. Mae'r dysysgrif yn caniatáu defnyddio enw plaid neu ddisgrifiad plaid, a byddwn yn carnhau hyn gyda'r Comisiwn Etholiadol a'r melynion maent wedi ei gofrestru. Y dyddiad cau a'r amser cau yw 4:00 ar ddydd Mawrth y 5 o Ebrill. Os ydych yn sefyll dros blaid wleidyddol, bydd gan y rhan fwyaf o ymgeiswyr plaid wleidyddol arwyddlyn wedi ei graffu ar y papurau pleidleisio. Mae angen i'r ffurflen gais emblem gael ei chwblhau a'i chyflwyno gyda'ch gwaith papur arall. Weithiau byddwn yn gofyn am fersiwn electronig o'r arwyddlyn, ond yn amlwch na beidio gallwn gael hynny gan y Comisiwn Etholiadol. Efallai eich bod yn ymgeisydd ar y cyd sy'n sefyll dros fwy nag un plaid. Os felly, mae angen i ni gael tystysgrif awdurdodi gan bob plaid a chael gwybod am arwyddluniau pa bleidau yn ydych am ei defnyddio. O ran yr etholiadau llywodraeth leol, mae angen chi benodi asiant etholiadol wrth sefyll fel ymgeisydd sirol. Yr asiant etholiadol sy'n gyfrifol am reoli'r ymgyrch yn briodol, yn enwedig y gwaith o'i reoli'n ariannol. Rhaid i bob ymgeisydd sirol fod ag asiant etholiadol, ond os na fyddwn yn derbyn y gwaith papur yn hysbysu o'r penodiad, byddwch yn cael eich penodi fel eich asiant etholiadol eich hun. Y dyddiad cau i gynnig hysbysiad o benodiad asiant yw 4:00 ar ddydd Mawrth y 5 o Ebrill. Mae asiantau eraill y gallwch ei penodi i gefnogi eich ymgyrch. Yn gyntaf, asiantau pleidleisio a all fynd i'r orsaf pleidleisio. Mae angen i gael gwybod am y rhain erbyn y 7 o Rigen o'r Ebrill. Yn ail, asiantau cyfri, gefnogi chi'n ar dilysu cyfri. Eto, bydd angen unrhyw gais am asiant cyfri i gyrraedd ni erbyn y 7 o Rigen o Ebrill. Yn olaf, gallwch benodi asiantau pleidlais bost i arsylwi ar sesiynau agor pleidleisiau post. Bydd angen y ffurflenni penodi hynny arnom cyn unrhyw sesiynau agor yr hoffant fynychu. Os byddwn yn newid unrhyw sesiynau agor pleidleisiau post, byddwn yn sicrhau eich bod yn derbyn 48 awr o rybydd. Fel ymgeisydd, cewch weld gopi o'r gofrestr etholiadol neu'r rhestr pleidleiswyr absennol ar gyfer y ward rydych yn sefyll ynddi. Ond, y dyddiau cynharaf y gallwn ddarparu rhain yw pam byddwch chi yn ddod yn ymgeisydd yn swyddogol, sef yr 8 o Rigen o Fawrth 2022. Mae'n rhaid ni gael y ceisiadau hyn yn ysgrifenedig. Mae ffurflenni ar gael yn eich perchwennau enwebu, neu gallwch chi cael o'r swyddfa. Rwyf wedi rhoi nodyn atgoffa yma, mae'n bwysig mai dim ond ar gyfer y ffurflen enwebu y caiff y data hwnnw ei ddefnyddio, gan eich helpu gyda'ch ymgyrch ac i sicrhau bod unrhyw roddion neu fenthygiadau yn cael eu caniatáu. Fel ymgeisydd, rydym yn croesawu cefnogaeth o ran annog trigolion lleol i gyfrestru i bleidleisio. O ran hyn, mae angen i chi fod yn wybodol o'r dyddiad cau, sef hanner nos ar ddydd Iau y 14 o Ebrill. Fel y nodwyd, ni fydd unrhyw un sy'n greu cais ar ôl y dyddiad hwn yn cael ei ychwanegu i'r gofrestrwr i bleidleisio ar y 5 o Fai. Y ffordd cyflymaf o wneud cais yw drwy ddefnyddio gwefan cyfrestru bleidleisio gov.uk. Mae'n syml iawn, yn gyflym ac yn hawdd i ddefnyddio, ond yn cymryd rhai munudau.
Rydym yn defnyddio'r wefan hon hefyd i hyrwyddo cyfrestru pleidleishwyr. Hoffwn eich atgoffa, os ydych yn trafod hyn gyda trigolion, i sicrhau bod ganddynt ei rhif yswiriant gladol o'r llaw, gan bod hyn yn gwneud y broses llawer haws. Os byddwn yn derbyn cyfrestiad lle nad oes rhif yswiriant gladol wedi'i nodi, gall yn barhau i brosesu rhai, ond mae'n golygu bod y broses ychydig yn hirach oherwydd efallai byddwn yn gofyn am dystiolaeth o bwy ydyn nhw, enghraifft i pasbort neu trwydded gyrru. Y ffordd cyflym o wneud cais llawn yw gyda'r rhif yswiriant gladol. Unwaith eto, croesawir unrhyw gefnogaeth o ran annog pobl i gyfrestru i bleidleisio. Pleidleisio absennol. Eto, os ydych yn annog neu'n trafod pleidleisio absennol gyda unrhyw etholwr, sicrhawch ei bod yn ymwybodol o ddau dyddiad cau. Ar gyfer unrhyw un sydd am bleidleisio trwy'r post, y dyddiad cau yw 5 gloch prynhawn ar ddydd Mawrth y 4 ar 15 o Ebrill. Ar gyfer unrhyw un sydd am benodi rhywun i bleidleisio ar ei rhan fel dirprwy, y dyddiad cau yw 5 gloch prynhawn ar ddydd Mawrth y 6 ar 20 o Ebrill. Mae cryn dipyn o reolau ar ran ymgyrchu yn ogystal â phethau gallwch chi gwneud a na allwch chi gwneud, a byddwn yn gofyn i ymgeiswyr a'u hesiantau i ddarllen canllawiau'r Comisiwn Etholiadol. Rydym hefyd wedi cyhoeddi ar ein gwefan nod yn briffio ar wahân ar ymgyrchu a'r defnydd o hysbyslenni. Gnewch chi'n siŵr eich bod yn defnyddio argraffnod ar eich holl nyddio ymgyrchu, ac mae hyn yn cynnwys unrhyw wefan neu gynnwys ddigidol. Gnewch chi'n siŵr eich bod yn cyd-ffurfio ar rheolau cynllunio. Fel y nodwyd, mae nod yn briffio ar wahân ar gyfer hynny os oes angen unrhyw arweiniad ychwanegol arnoch. Mae angen tynnu pob postau ar y agored bythefnos ar ôl yr etholiad, ac yn olaf, peidiwch â chynhyrchu unrhyw ddeunydd sy'n edrych fel cerdyn pleidleisio a peidiwch talu pobl i arddangos eich hysbysebion. Ceir cod ymddygiad ar gyfer ymgyrchwyr, rydym yn gwerthfawrogi wrth gwrs bod ymgyrchwyr yn rhan ganolog o ddemocratiaeth. Mae angen i reoli hyn mwyn sicrhau nad yw'r etholiad yn cael ei gwestiynu o ran cysondeb a'r broses ethol. Wrth ddelio â chyfrestru etholiadol a cheisiadau yn bleidlais absennol, gnewch yn siŵr bod unrhyw ffurflenni, os ydych yn defnyddio eich ffurflenni eich hun fel plaid wleidyddol, yn cydymffurfio â gofynion y ddeddfwriaeth. Gnewch yn siŵr bod cyfeiriad ein swyddfa cyfrestru etholiadol ar y ffurflen fel ei bod yn cael ei dychwelyd yn uniongyrchol atom. Os cewch unrhyw geisiadau, gnewch yn siŵr y cawnt ei anfon atom ac nad ydyn cael ei newid. Gnewch yn siŵr bod unrhyw etholwr yn deall gobligiadau gwneud cais am bleidlais absennol. Ni ddylid ailgyfeirio pecynnau pleidleisio trwy'r post, a gnewch yn siŵr nad ydych yn annog etholwyr i benodi ymgyrchydd fel dirprwy. O ran pecynnau pleidleisio trwy'r post fel ymgyrchydd, ni ddylwch byth gyffwrdd ar papur pleidleisio trwy'r post, a ni ddylwch byth arsylwi chwaith ar etholwr sy'n cwblhau ei bleidlais post. Mae'n bwysig nad ydych yn trin ac yn cymryd unrhyw bapurau pleidleisio wedi cwblhau gan y pleidleisiwr. Mae angen dychwelyd yr rhain i'r swyddfa cyfrestru etholiadol. Rydym yn deall y bydd ymgyrchu tu allan i orsafoedd pleidleisio, a rydym yn gwerthfawrogi eich bod yn cael rhoi eich neges i bleidleiswyr ar ddiwrnod y bleidlais, a wrth gwrs gall hyn gynnwys mannau cyhoeddus. Gnewch yn siŵr nad ydych yn rhwystro mynediad i orsafoedd pleidleisio a'ch bod yn cadw digon o le i bleidleiswyr fynd mewn iddynt. O ran pleidleisio trwy'r post, ceir rhai dyddiadau allweddol hoffech efallai wneud nodyn ohonynt, sef y dyddiad anfon y pecynnau pleidleisio yn y post dosbarth cyntaf ar ddydd Iau 4 o Ebrill. Bydd unrhyw geisiadau hwyr ar yr hediad atodol gan gynnwys y pecynnau pleidleisio trwy'r post ychwanegol ar ddydd Gwener yr 20 o Ebrill. Bydd unrhyw becynnau newydd ar gyfer rheini sydd wedi colli neu dwyn yn cael eu postio'n ddyddiol cyn diwrnod y bleidlais. Byddwn hefyd yn cynnwys nifer o sesiynau agor pleidleisiau post. Cynnylir rhain ar ddydd Mercher y 7 o Ebrill, dydd Iau yr 8 dydd Gwener y 9 dydd Mawrth y 3 o Fai, dydd Mercher y 4 o Fai a dydd Iau y 5 o Fai. Bydd y sesiynau agor pleidleisio post yn rhedeg rhwng 9 o bore a 1 o gloch y prynhawn, ac eto rhwng 1:30 y prynhawn a 1:05 y prynhawn, gan eithrio ar ddiwrnod y bleidlais, lle byddwn yn cynnwys sesiwn ychwanegol o 8 o gloch y nos nes y gorffennir agor y pleidleisiau. Beth sydd i ddisgwyl ar ddiwrnod bleidlais? Bydd y gorsafed pleidleisio ar agor rhwng 7 gloch y bore a 10 gloch y nos.
Bydd ein swyddfa'r agor yng 6:30 y bore a 9 gloch y nos ar gyfer unrhyw ymholiadau. O ran unrhyw ymholiadau gan etholwyr, byddwn yn cael cymorth gan ein canolfan gyswllt hyd at 10 gloch y nos. Efallai y hoffech hefyd gysylltu â'r Comisiwn Etholiadol, gall hyn fod mewn perthynas â llenyddiaeth ymgyrchu ymgeiswyr yn benna, a byddwn yn rhannu ei manylion nes ymlaen. Mae'n bwysig cofio bydd unrhyw un sydd mewn ciw cyn 10 gloch y nos yn derbyn papur pleidleisio. O ran pleidleisiau post, gellir rhoi'r gorsafedd pleidleisio yn yr ardal honno, a gallwn ni derbyn rheini hyd at 10 gloch y nos. Rydym deall a gall fod rhifwyr tu allan i'r orsaf pleidleisio, ond mae'n bwysig cofio na ddylai unrhyw rhifwyr a benodi'r ymgeisydd i gefnogi'r ymgyrch rwystro'r gwaith o wynyddu'r etholiad yn effeithiol ac yn ddiogel, nac ymyrryd ar gwaith hwnnw. Mae'n hanfodol ei bod yn cydymffurfio ag unrhyw gyfarwyddiadau gan y swyddog canlyniadau ac yn gwrando ar unrhyw gyngor gan y swyddog llywyddu sy'n rheoli'r orsaf pleidleisio honno. Mae'n bwysig hefyd eich bod yn rhoi gwybod eich rhifwyr bod yn rhaid iddynt aros y tu allan i'r orsaf pleidleisio ei hun, a dim ond at ddibenion cyfreithlon fel bwrw eu pleidlais eu hunain y gallant fynd mewn iddi. Rwyf am oedi yma a bydd yr ail gyflwyniad ar enwebiadau a bydd y trydydd cyflwyniad yn rhoi mwy o wybodaeth am yr hyn i'w ddisgwyl o ran dilysu a'r cyfrif. Diolch yn fawr.